Bapikialah kini dapek solusi. Karano nyo lai tujuannyo elok, apo salahnyo kini kito bagi tigo se, baa itu je nah. Ambo sagadang tu namonyo lah. Itu, ndak ado lah, bukan pangadilan tu tigo lah. Hakim dapek elok kan. Nyo tanyo, "Apa ah? Apa ado punyo anak ndak yang kawin?" Lai, padusi. Apa ado ndak punyo anak, apa be yang punyo balun kawin? Lai, laki-laki. Ha, di, kawinan anak apak baduo. Si A anaknyo padusi, si B anak laki-laki, kawinan kaduonyo, iyo nan ameh ka inyo. Dapek ndak kaduonyo? Nah, jadi caro mahakiminyo lai, kawinan anaknyo baduo, dipabisahan inyo, ameh tu iyo ka anak. Singkek carito, Bapak Ibu, karano iko hukum dari pangadilan, mako tapasolah iko anak kaduo. Caliak tu samo katuju lah, kalau istri ancak cik kami kan baru nah. Ha, dapek ameh sapeti. Dek ado Bapak Ibu, dek bertakwa ka Allah. Jadi kalau awak elok tujuan awak, elok tu caro awak Tuhan sayang. Kadang-kadang ado lo urang ko tujuannyo elok, tapi caro ndak elok. Tujuan eloknyo, caro ndak elok. Tak ancak tu. Ado lo urang kadang-kadang tujuannyo tak elok, tapi nyo belek elok. Ado lo urang tujuannyo tak elok, tapi nyo belek elok tu. Ah, belek elok. Apo tu belek elok? Untuak lansuang nan inyo ko lalu, yo ndak? Ah, nah, tu ndak pacak. Jadi, tujuan elok, karajo elok, apo ndak pacak? Ah, banyak tu je. Jadi, baliak kito ka rantai adil tadi, Bapak Ibu. Ambo jadi adil tadi. Jadi, rantai adil tadi ko, asa ado urang tibo di pangadilan di sinan, batanyo ka rantai tadi, "Wahai rantai, kami nan duo ko ma nan salah, ma nan batua? Ko batua si anu, turunlah ikau." Turunnyo, berarti batua si anu. Ko iyo batua si anu, turunlah ikau, wahai rantai. Nan niajo rantai tu di atehnyo. Berarti salah tadi. Singkek carito, Bapak Ibu, datanglah urang ka rantai adil ko, yaitu urang nan manyimpan ameh jo tampek manyimpan ameh. Ado seseorang, nyo bausaho manumbuakan ameh, taumbuaklah ameh ko. Nyo simpanan ameh ka urang lain. "Pak, simpan ameh ambo, Pak. Apak di urang kayo, jadi barang panyimpan Apak rancak, di ambo ko ilang ambo." Nyo tarimolah ameh urang tadi ko, nyo simpan. Selang wakatu nan sangaik lamo, dek urang punyo ameh ko, nyo mintak ameh ko baliak. "Pak, ambo dulu 10 taun nan lalu manumpang ameh ka Apak mah. Takana dek Apak lai?" "Lai." "Tu ambo mintak ameh ko baliak." "Eh, tapi lah ambo agiahan mah ameh kau." "Lah alun lah, Pak." "Tah lah ambo agiahan mah, lupo." "Alun lah, Pak." "Ah, kau ndak picayo, kau nah pai kito ka bilik ansaf, ka rantai adil." Singkek carito, Bapak Ibu, bisuak urang ko ka pai ka rantai adil, kini urang nan tampek manumpang ameh tu nyo buek tungkek. Tungkek tu nyo lubang di dalamnyo. Nyo masuakan ameh tu ka dalam tungkek. Nyo pasambuang tungkek ko baliak, yo kan? Nyo pagabuang tungkek ko baliak. Nyo baok tungkek tu ka bilik ansaf. Tibolah baru bilik ansaf. Nan tungkek ko tadi dibuek dek urang tampek manumpang ameh. Tibo di muko rantai adil, kecek urang tampek manumpang ameh tadi, "Tolong Pak pacik tungkek ko sabanta." Terus pacik tungkek urang nan punyo ameh tadi. Di dalamnyo ameh. Kecek urang nan manumpang tadi, "Wahai rantai adil, engkau lah rantai yang adil. Kalau sakironyo ameh apak ko lah ambo agiahan ka rakenyo, tolong turun engkau, wahai rantai adil." Nyo turunlah rantai ko. Turun. Lah. Lah, tu naiak baliak. Lah dapek-dapek lah. Lah ambo agiahan punyo apak. Tapaso mamanuang jam 4. Ah, nah, kito pai baliak. Mah tungkek ambo. Nyo pai pulang. Tungkek ni mintak baliak. Singkek carito, Bapak Ibu, karano lah cadiaknyo manusia seperti itu hawa nafsunyo, mako setelah itu ilang barako katigo-tigonyo. Dek ulah karajo manusia. Jadi, ibu-ibu, bapak hadir, atau itu suatu peristiwa yang ajaib yang pernah terjadi di Masjid Al-Aqsa. Lah, Nabi Muhammad tadi naiak bajanjang, janjangnyo bajalan. Nabi dak tabang, tapi janjang bajalan. Kini ko ado lo janjang bajalan mah, a namo kini tu? Ha, janjang bajalan dulu kini ko. Jadi, alun ado janjang bajalan mah kini, Nabi Muhammad lah punyo janjang bajalan dulu, ka langik janjang Nabi. Ndak manga-manga janjang urang kini ko. Ha, ndak tantang lah. Ibu bapak, Nabi bapijak dengan ameh, bapaciak dengan perak. A maknanyo, ku guru jumuik. Ibu bapak, kalau kito baco peristiwa Isra dan Mi'rajnyo Nabi, malambangkan Nabi Muhammad antaro guru dengan murid, antaro Jibril. Itu ge contoh. Bapijak dengan ameh, bapaciak dengan perak. Atau bapijak ko maaja, bapaciak ko baraja. Jadi, baraja itu adalah perak, maaja itu adalah ameh. Jadi, kalau awak jadi guru, jadi ulama, punyo ilmu, rancak kaduo-duonyo pakai. Ado baraja, ado maaja. Ndak buliah maaja sajo awak. Ndak lo baraja sajo. Ado baraja, ado maaja. Ado nan tampek bapaciak, ado tampek bapijak. Tu gambaran guru dengan murid. Ibu-ibu, bapak, cubo kito ambiak carito. Nabi Muhammad katiko baliau Isra, itulah garakan. Baranti partamo, baranti kaduo, baranti katigo, baranti kaampek, nah. Sia nan batanyo dulu? Jibril yang batanyo dulu atau Nabi Muhammad? Jibril, ya kan? Jibril maagiah parentah, Jibril nan batanyo. Jibril nan maagiah parentah, Jibril nan batanyo. A jawek Nabi, "Ambo ndak tahu." Ditarakan Jibril. Tu di Isra. Katiko Nabi Mi'raj, langik partamo, langik kaduo, langik katigo, sampai langik katujuah. Sia yang batanyo dulu? Nabi Muhammad. Katiko basuo dengan Nabi Adam, a kecek Nabi Muhammad ka Jibril, "Sia ko, wahai Jibril?" "Haza Adam abuka." Ini Adam bapakmu. Kenapa Adam malengoh ka suoknyo, tersenyum, malengoh ka kiranyo manangih? Ditanyo dek Nabi Muhammad. Begitulah setiap langik yang ditampuah dek Nabi dengan Jibril sampai ka langik katujuah, Nabi batanyo ka Jibril, "Sia ko, Jibril?" "Haza Ibrahim abuka." Ikolah Nabi Ibrahim, ayah iko ko, bapak sagalo para nabi. Di Isra, Jibril nan batanyo, Jibril nan maagiah parentah, Jibril nan manjawek. Nabi mangatokan ndak tahu. Tibo di langik nan tujuah, Nabi nan batanyo, Jibril nan manjawek. Di parkaro. Singkek carito, Bapak Ibu, Nabi taruih Sidratul Muntaha, Nabi taruih ka ateh. Ko carito potong capek tu kan. Soalnyo lu batarang, ko kito tarang baliak. Nabi tibo di Sidratul Muntaha, Jibril tingga. Nabi naiak ka ateh. Menjelang Nabi tibo di Arasy, Nabi batamu dengan seorang yang ilang di nan tarang. Sia, Bu? Urang nan ilang di nan tarang. Lai pernah ibu-ibu, bapak manampak urang ilang di nan tarang? Nyo di laman rumah awak, tombok, awak caliak, itu ilang surang, pernah nampak ndak? Indak. Nabi Muhammad nampak urang ilang di nan tarang. Katiko itu ado Jibril? Indak. Lansuang Nabi lai, "Siapakah engkau? Adakah engkau malaikat? Adakah engkau manusia? Adakah engkau jin? Siapakah engkau? Engkau nabi, engkau rasul?" "Tidak. Saya umatmu, wahai Nabi Muhammad." Nabi nan lansuang batanyo kapado yang bersangkut, lambang awak salaku guru. Kalau awak guru, kalau anak-anak murid awak ko nyo baru-baru baraja, ko tibo pesantren kelas 1, kelas 2, kelas 3, kan baru baraja namo itu. Nan maagiah tugas guru, nan mananyokan guru, nan manarangan guru, anak-anak manarimo. Katiko anak awak lah 4 taun, 5 taun lah aliyah, inyo lah mulai jadi. Inyo nan batanyo, guru nan manjawek. Inyo nan batanyo, guru nan manjawek. Kalau pandai anak muridnyo batanyo, berarti anak muridnyo punyo ilmu namo itu. Katiko guru lai ndak ado, guru tingga. Guru jauah, awak lah tamaik pesantren, guru jauah, awak jauah, berarti lah tibo di ateh. Awak yang bisa menyelesaikan soal, persoalan. Nah, itu gambar antaro guru dengan murid. Jawaban boleh. Oh, iyo, sahabat dia Israel boleh. Nah, jadi Bapak Ibu, carito harus sampai janjang. Beko guru ni tadi. Ambo akhiri, Bapak Ibu, mohon maaf, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh. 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 Oh, tarimo kasih banyak kito aturkan kapado guru kito basamo, yaitu manyampaikan parjalanan Asra. Jadi, kito istirahat, ibarat kito sekolah, ado jam istirahat. Jadi, dalam jam istirahat, seperti biaso, kito yaitunyo mangumpulkan infak, sedekah yang kito niatkan dari rumah kito masing-masing. Jadi, ibu bapak-bapak, baa dong nan taniat di rumah tadi, apo bantuaknyo, kalualah, di dalam kito beribadah, bersedekah, di dalam memperingati Asra dan Mi'raj. Iyo, Mak. Kemudian kito diam, Pak Malin. Ah, karuak, karuak lai. Nan lalok jago lai. Minum kopi ka tibo. Mano lalok jago, minum kopi tibo. Ah, sadakah kalua. Iyo. Awak ziarah di ziarah tigo tampek. Di nagari, partamo di Bukik Kalituo, Bukik Lamang, Bukik Senin, hari Rabu. Rabu, Kamis, Jumat. Oh, informasi di dalam kito mangaluarkan sadakah dan manetiang-netiang minum kopi. Informasi acara di nagari kito satiok bulan Syaban, yaitunyo Rabu partamo di bulan Syaban, warih bajawek pusako batarimo dari ulama saisuak sampai kini. Kito hanyo manempati dan manjalani, yaitunyo ziarah namonyo di tigo tampek. Mulai yaitunyo ari Rabu bisuak, kito ziarah di makom ulama kito nagari, Buak Angku Kalituo yang batampek di Surau Batu Gatah. Kemudian Kamisnyo kito ziarah di makam Angku Gek Lamang yang di siko. Nah, itu Gek Lamang, tampek paniek di kito, ateh nagari Guguak, apo pun keluhan iduik awak, kadang-kadang kito pasang niat untuak baliau di doa nan tajam, banyak permintaan kito yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian terakhir, yaitunyo hari Jumat, kito ziarah di makam Angku Syekh Sumaniak, ko di balakang masajik awak ko sekitar 50 meter. Kito malam tu awak baziarah lo basamo-samo. Jadi, amak-amak, apak-apak, tolong kawan-kawan kito nan indak tibo malam kini, nan tali kito papanjang, nan jando kito serahan, kaba berita kito serahan kabake kawan-kawan kito yang datang, bahwasonyo kito ziarah 3 hari baturuik-turuik, Rabu, Kamis, dan Jumat. Yo, Mak? Malam tu. Iyo, malam. Ah, iyo. Kalau ndak sempat, amak-amak, apak-apak, malam, siang buliah kito pai. Nah, jadi ziarah, tapi nan rancak-rancak basamo malam. Nah, tapi awak mandanga kaji, urang siap, kok mambaco, manamaik namonyo, batahlil namonyo, samo-samo kito danga. Hah? Jam sasudah solat Isya. Ha, balai panjang. Jadi awak balai panjang, Mak. Sudah Isya, mode-mode tadi tu lah. Cuman iyo ndak ado bajapuik oto lai, Mak. Yo, mamak ko kan taraja bajapuik oto, nan tu Rabu tu ndak ado japuik-japuik. Kito main surang-surang je nyo. Kok taragak pai, cater gojek, pulang baliak. Kok ndak takawa gojek bajalan bagai. Ah, jan paraja jo oto panjang jo. Baibadah untuak awak bawa bajapuik lo. Ah. Ni pada pian sadakah. Kok indak, kok alah bajapuik jo oto sadakah, tadi ibu baibu lo bagian. Nyo kalau awak lah bajapuik tu lah, pian sadakah lai. Kan umpamonyo limo je kanai bajapuik, 10 basadakah atau 20 basadakah. Ini nyo tu ado awak untuak oto. Yo nah, si oto nan bajapuik amak-amak kamari ko nyo ndak baik je bali minyak tu, ndak tarimo kasih je lah. Ah, tarimo kasih Pak Sopir, ndak ado tekan tu, Mak, baik je bali minyak, eh. Ah, iyo. Di kami ndak ado talok lo, tarimo kasih pado oto tu, ayo otonyo ndak lo aia minyak, yo. Bensin pas, Pertalite. Di surau Facebook, Selasa malam. Selasa. Ah, ciek lai informasi tu kabake kito basamo. Bahwasonyo Selasa bisuak, ndak ado antaronyo lai, kito mamperingati Isra dan Mi'raj di Surau Ampek Suku, Padang Lampai atau Kampung Koto. Iyolah. Cuman awak kadang-kadang bakecek ko tadi kan, iyo, kalau cabiak ka bawah. Awak kato dalam musajik ko, iyo takuik awak ni. Pakai itu azab iyo takawa di sini. Ah, lah kalua di pintu musajik, mak, tingga kaji dia. Tingga kaji hukum. Iyolah. Ah, kaji malam nanti, dah tantu dia dari hukum, dah tantunyo. Ah, dia kaji tingga di hukum je. Ah, jadi, mak, ajan dibawa ka surau, ka musajik, ka cabiak. Bara? Ah, 500. Ah, ayo, biaso lai. Ah, pamain oto lai, kalau ni surang lai. Ah, kalua. 500 labiah. Ni mati ko? Ah, labiah saketek baru 500. Ah, kalua lah saketek surang lai, Mak. Ayo. Kito niatkan, dek karano kito dijapuik, kito niatkan untuak manambah, yaitunyo transfer pambali minyak sopir. Ah, jalan ke jalan. Restu dari Mak. Restu dari. Ah, jalan sudah nyo. Nyo tambuah ke tambah lagi, kadang pernah bertemu, Mak. Yo. Oh, Mak. Tambuah ko baa gadang pado nasi partamo tu. Sadakah tadi 5.000, kini 10 lai. Ah, nan lalok ni lah sadakah tu. Ah, lu lai sadakah lu. Iyo. Kok ndak ado, kok ndak ado jadi paso lo. Nyo baik batai ko ado paso lo, ikhlas seikhlasnya. Ado lai informasi bini nak? Ado lai? Rabu bisuak. Jam bara, yo? 9 pagi. Ah, cek lai informasi, bahwasonyo